O heddiw ymlaen mae modd i'r partneriaeth rhwng cyplau hoyw gael ei chydnabod yn gyfreithiol yng Nghymru a Lloegr. Ac fe fydd ganddyn nhw yr un hawliau a chyplau priod. Yn un o'r seremonïau cyntaf, mi benderfynodd 2 ddynes o ardal Abertawe achub ar y cyfle newydd i ddod yn partneriaeth sifil. Yno hefyd roedd ein gohebydd ni, Rebecca Jones. Bore da, a croeso cynnes iawn i chi yma hyn. Am 10 o'r gloch y bore yma, torodd Julie Thomas Anderson ac Adele Rees, gwys newydd yn Abertawe. Nhw oedd y cwpl cyntaf o'r un rhyw i gael eu cofrestru fel partneriaid cyfreithlon yn y seremoni yma yn neuadd y ddinas. Gallai fod yn debyg os ydyn nhw moyn y seremoni llawn yn debyg i briodas. Y gwahaniaeth mwyaf yw bod dim eisiau cael seremoni o gwbl. Na gyd mae'r gyfraith yn gofyn amdano yw bod nhw'n dod a arwyddo'r tystysgrif ar ôl rhoi y notis cyfreithlon. Ni'n hapus iawn heddi. Mi'n mynd i gael parti nawr. Fe unodd cyfanswm o 687 o gyplau hoyw drwy Gymru a Lloegr heddi. Yn Wrecsam by'r seremoni dderwyddol hon. Ymhen blwyddyn amcangyfrifir y bydd 4,500 o bare wedi ymrwymo i'w gilydd drwy Bryden. Mae hyn yn cymharu â 300,000 o briodasau. Mae 6 seremoni partneriaeth sifil wedi digwydd yma yn Abertawe heddi. Mae 10 i ddod i Gwener ar rhagor eto yn y flwyddyn newydd. I bob pwrpas heblaw mewn enw, mae'r seremoniau'r rhain yn briodasau. Mae'r partneriaid yn cael yr un hawliau cyfreithiol a gŵr a gwraig. Mae modd i un partner gymryd enw'r llall. A hefyd, pe bai rhaid rhywbryd yn y dyfodol diddymu'r berthynas, yna mae rhaid mynd trwy proses debyg i ysgariad yn y llys. Dyfarnodd y gweinidog hawliau cyfartal heddi yn ddiwrnod i'w ddathlu, felly hefyd eraill sy'n cynnig cefnogaeth i bobl hoyw. Mae partneriaethau sifil yn cael nhw rwan yn rhywbeth hanesyddol, garreg filltir. Bwysig ofnadwy, i bobl sydd yn hoyw. Ac mae rhaid mi gyfadda, mae rhywbeth sydd y cyfiawnder iddo fo, yn arbennig pan da chi'n styried cwpla sydd wedi bod hefo'i gilydd am flynyddoedd.